Куьне вучиз? Авазва, кӀвалах башламишна. Куьне вучиз? Чернозем снимать ийизва, значит, верхний растительный грунт снимать ийизва. И хирех тӀуфидан чи инлай хъсан къвезва. Къенез кӀвалахизвач, два этапа капахтайла, им вине алай михьи кӀватӀ атӀана складировать ийизва, махсус чаз благоустройство герек къвезва потом. Ада кӀаник квай руг отдельно копатьна, отдельно складировать авуна. Это низ фундамент атӀана акун хьизва, 60 сантиметр регион хьида. Им учебный корпус я, им и къвезвани учебный корпус? ИкӀ атана П. П-образно. П-образно, да. И пата подвалар аваз, ам я, ичка. Ата подвал вообще цӀуд чка. Ингье чи исятда ава, им агъа трасса хьила, охуьрун икӀ, захъ тохуьрун, вот так, икӀ, вот так смотрится. Им чун акъвазнавай чка я. ИкӀан къвезва, икӀан къвезва. А футбольный поле кьулухъ жезва? Футбольный поле кьулухъ жезва. Инал мад волейбольный, баскетбольный площадкаяр ава. Ахпа игровой зонаяр ава ина. А, тӀанихъ ман жезва. Ахпа ина жезва абур, зона отдыха гьахьтинбур. Котельная, туда-сюда. Ахпа гила куьне цӀи вучиз? ЦӀи чна, Аллагьди гайитӀа, до Нового года чка полностью куьтягьиз кӀанзава, заливка авуна, обратно цепкаярни, подвалар гила. Полностью учебный корпус нольдал выходить жедайвал. Агакьдани? Агакьдайди. Бригада авазва, коневодкас авазва. Абур, проект гьикӀ акуна квез? Проект хъсанди. Отлично, современный проект я, вири шейэр ава. Гьар йисуз къвезвай проектар уже хъсан абур къвезва. Хъсан жезва. Условияр ава, вири учитывать авунвайбур жезва. Ина вуч четинвилер жезва? Четинвилер аваз дуьз лагьайтӀа, исятда акъваз хьана квез аквазва. Водопровод. Ана труба къвезва, это, на, акъвазарна чка, до конца копать ийизвач ма гьама. Гьам переносить авуна кӀанзава. Куь меслят хьаначни? Меслят хьана, источник финансирования чна исятда им жез, заказчик ответ ганвач. Сейчас совещаниеда лагьана я чна. Квахьна, квехъ связь жез лагьана. Квез абур лугьун хьуй, тади кутур килигин. Инжа рахкурнавай тир абур. Официальное письмо, справка кхьена, рахкур лагьайла водопровод патахъай. Ещё в 20-м году. Да. В 20-м году даже авуна акт авуна, перенос сколько метров, какие трубы, абур вири кхьена рахкурнавай тир. Яр, гьелбетда, чи районда, Нариман Жидинович глава муниципального района гуьзчивилик кваз аквазва квез, са шумуд объект исятда эцигзава, куьтягьзава, гъиле кьазва. Йикъара квез акуна чна репортажар тухвана чи мини-футбольный полеяр эцигзавай чкала, асфальтироватьзавай чкала. Ахпа исятда авазва чун Герейханов второе отделениеда. Инал школа эцигзава по республиканской инвестиционной программе. Жезва учебный корпус, вичин спортзалар вири галаз. Ахпа заказчик я, единый заказчик, застройщик Махачкъаладай я. Ахпа подрядный тендер гьелбетда ам ийизвайди я, выиграть авунвайди ООО «Спецстроймонтаж». «Спецстроймонтаж» я. Исятда башламишна пуд лагьай югъ и кӀвалахар кьиле физ. Гьелбетда, инихъди авайвал лугьун сифте четинвилер ава. Има шаз хьана кӀанзавай кӀвалах тир, авуна цӀи. Четинвал вучтин, гьихьтин тир лагьайтӀа, чна формировать авуна земельный участок, гьелбетда, вичин кьадар авай школа эцигдай вахтунда, 150 аялдин школа эцигзавайди я, куьгьне школа я, халкьдин тӀалабун я, райондин главадин тӀалабун я, амун патал и къвалар хьана чилер кьунва. Чун и абурухъ галаз хьи исятда чилерни ахъайнава, гьа къайдадиз гъана вичин чилин кьадар, инава са 2 гектардилай виниз и чкадал гъана исятда техника атана квез кӀвалахзавайди. Гьелбетда, има цӀи башламишда, къведай йисуз Аллагьди сагъвал гайитӀа чна, Саид Пирмагомедович, заз чиз им кьиле акъудда, куьтягь жеда, и аяларни чи цӀи школадиз фида. Гьелбетда, шад жезва райондин агьалийриз, и Герейханов второе отделениедиз, квез чиз са шумуд хуьруьн эвичӀнавайди иниз, ина халкь яшамиш жезвайди, гьабуриз, аялриз и родителриз. Гьуьрметлу районэгьлияр, ихьтин кӀвалахар за квез авайвал лугьун, чи вилик физвай чи гьуьрметлу меценатар авай вахтунда. Имам Низамдинович Яралиев, Бабаев Салман Магомедрасулович, Шайдаев Марат Магомедович, ахпа инал квез аквадай мукьвара башламишнава, проектарни авунва, Бутхуьре школа жезва, Бутхуьре маса ихьтин учрежденияр жезва, ахпа ибуруз зегьмет квазва Ханбалаеврин хизанди, Феруза Назимовнади и Сулейман Керимовни, гьабурун хизанди еке пай квазва. Ахпа и Назим Играмудиновичани, чи гьуьрметлу районэгьлидин. И кӀвалахар заз чиз кьиле физвайди ихьтин чи гьуьрметлу меценатар гьабур хьайи вахтунда икьван гагьдин хьанвайди, къе лакьлухни давам хъжедайди я. Квез чизва, проектар авунвайди исятда Бутушхуьруьн школадин гьа за тӀвар кьур абуру, ахпа проект авунвайди я, исятда чи Къазмайрин школа куьтягь жезва, куьгьне школалай чкӀидалди эцигзавайди я Къазмайрин аялриз жеда цӀийи детсад, Багбаев Салман Магомедрасуловича гьа кӀвалах проект авунва, кьвед лагьай йисуз башламишдайди школа куьтягьай вахтунда аялар хъийиз гьанални детсад жедайди я, ихьтин еке тир. И кӀвалахар заз чиз районда къе генани давам хъжеда, вучиз лагьайтӀа глава муниципальный районда, правительстводи, республикади чи вилик эцигнава и кӀвалахар кьиле тухун патал, программайра иштирак авун патал, и социальный объектар генани давам хьун патал. Гьуьрметлу районэгьлияр, гьуьрметлу юлдашар, гзаф еке тӀалабун я и глав сельских поселенийрикайни. Куь хуьрера, гьамиша лугьузвайди Нариман Шамсудиновича, формировать социальный объектриз чилер, детсадриз, мини-футбольный полериз, школайриз. Исятда за квез авай лугьун, чи районда гьар йисуз са садикни эцигда, са школадани эцигда. Исятда авай лагьайтӀа, за гьа лугьуз жеда, къведай йисалай башламишна, и ДаркӀушал цӀийи школа эцигиз башламишда, НуьцӀуьгъа башламишда школа эцигиз. Ихьтин проектар чаз арадал атана, ибур чна гьар хуьре чи средний образовательный школа эцигдайди я, и программайра экечӀиз чи республиканский и кӀвалах кьиле фида. ГьакӀ им тӀалабзава халкьдин куьмек гун. Инал гьихьтин, за лагьана сифте, чилер патахъай гьикӀ арадал къвезватӀа. Гьелбетда, 90 лагьай йисара, 2000 лагьай йисара алатай и девирда и чилер ганвайди. Даже гзаф чкайра амай тир, зи рикӀел алама, школади, детсаддиз тунвай чилерни. Гьабурни кӀусар-кӀусар авуна ганвайди. Исятда, чухсагъул гьанал Герейханован поселениеда, Мамрачрик гьанал 1 гектар чил туна, гьам инал чна школа эцигиз хьайитӀа, ФАП эцигиз, детсад эцигиз, 400 хозяйство гьана. Гьахьтин месэлаяр жезва. ГьакӀ им тӀалаб куь патай куьмек гун. Исятда инал чи и кӀвалахар гуьзчивал тухузвай Роберт Лазимович, руководитель УКС-дин, Роберт Лазимович, за квевай тӀалабзава, и кӀвалах гьикӀ физватӀа, график соблюдать жезвани, ахпа подрядная организация аквазва инал техника гъана, инал башламиш, даже йикъара акъвазвал ятӀани акъвазнавачир, разбивкаярни кӀвалахзава. ГьакӀ им ман кьве гаф лагьанайтӀа, и кӀвалах гьикӀ кьиле физватӀа. КӀвалах башламишнавайди исятда. Тендерар абуру выбиратьна, документар октябрдиз хьанвайди я. Ахпа атана гила чпиянбур къалурна чна чка, территория вири. Топосъёмкаяр авунва, границаяр гьабур вири къалурнава, разбивка авунва. Гила четинвилер, са тӀимил четинвилер жезва ина цин цӀарар фена ина, то есть хуьруьн. Гьабур переносдин вопрос ава. Ахпа столбар ава ина физвай, халкьдиз физвай абур линияр я. Гьабур переносдин вопрос ава. Куьгьне линияр я, гьабур чна совместно исятда подрядчикдихъ галаз, заказчикдихъ галаз гьабур решатьда. Рахунар чна предварительно авунва. Ахпа, ну, решатьда лагьанва. Килигин мад чаз аваз ина вопросар, эцигнавай стройкайрин вопросар ава. Гьа вопросар совместно гьа хозяинрихъ галаз, гьабурухъ галаз рахана. Школа территорияда маса объект тежедайвал хьана кӀанзава гьакӀа. Нормативрани гьакӀ я, гьакӀ авуна кӀанзава чна. ЦӀинин йисуз гьикьван агакьда абур, гьикьван кӀвалахар ийиз? Ва мус куьтягьдайвал? ЦӀинин йисуз гила инал чи Саид стха авазва прораб, план-график абуру ганва гьикьван, график производства работ цӀи вуч ийидайди ятӀа. Сдача объекта окончательно жезвайди я до 1 сентября 2022 года. Къведай йисуз 1 сентябрдалди им сдаватьна куьтягьзавайди я школа. Гьикӏ четинвилер гьалтзава, кӏвалахар гьихьтинбур авуна, куьне вуч хъийидайвал? Чна башламишна, вилик квай башламишна чкаяр, фундаментар, разбивкаяр авуна, разработкаяр ийиз. Сейчас чи пландалди и йисан эхирдалди чкаяр заливатьна, нулевой уровеньдиз акъудиз кӏанзава вири пуд корпусни. Школа чӏехи школа я, кьве этаждин школа я, кьве этаж чилин вине алайди, ещё подземный, подвальный этажни авайди. Гьабур вири чна исятда до уровня акъудна хьиз куьтягьда, и йисуз чаз 52 миллиондин план-график авайди я, гьабур чна Аллагьди гайитӏа куьтягьда, освоитьда фундаментарни и забордин месэлаяр. Санлай сметадин кьадар гьикьван я школа эцигна акьалтӀарни? Общий къимет 130 миллион. Ахпа исятда 42 миллион и йисанда авазва. Инсанар авазва, техника авазва, проблемаяр авач, инал гъвечӀи по ходу вопросар авазва, решать жезвай, чил хьана, чилик квай труба хьана, абур чна переноситьда, ина вири алайди я, вири вопросар занимать жезва, так что гьелелиг авай проблема авач, всё нормально. Зегьмет чӀугвадай халкьни ава, техникани ава. Инсанарни ава, инсанар вил алаз акъвазнавайди, къен атана хъфена бригада, мус куьтягьдатӀа килигиз чна и абур. Земляной кӀвалахар, бетон заливать авур. Вири авазва. Техникадин месэла аваз хьайитӀани, маса ихьтин месэла аваз хьайитӀани гзаф тӀалабда вахтундал лугьун, администрациядал агакьарун, УКС-дал агакьарун, вучиз лагьайтӀа чнани чи фикирни вахт, графикда и школа сдавать авун. ГьакӀ има за четинвилер аваз хьайитӀа, Саид Мегьамедович, куьне вахтундал, эквер месэла, цин месэла, масабур аваз хьайитӀани, ибур чна арадай кьуру. ГьакӀ има сагъвал гуй, агалкьунар хьуй, и чи дарамат чи бицӀекри къведай йисуз 1 лагьай сентябрдиз шадвилелди пайдах гваз, сивел хъвер алаз хъфидайвал хьуй.